amazing, amazing city. Upravo prilazimo memorialu Ground Zero, znači to je 9/11 memorial. Ja sam tu bila dok sam živjela, ali nisam vidjela sad kad su ovako napravili ovo predivno, pa ću vam sad to pokazati. To su sve imena, znači na hiljade tu bilo žrtava i to su uglavnom nevini ljudi. Mnogi su likovali kad se desilo to zbog te, da kažem, loše američke politike, jezive, zastrašujuće, ali ne shvatajući da je ovo neki normalan narod koji je tu živeo. To su uglavnom bili ljudi koji su mladi, koji su ili od nekuda došli za boljim sutra. Tako da ovo je jedno, mislim, sada lepo mesto, ali tužno mesto, jer ovde su u najgorim mukama umirali i naravno, nažalost, svuda u svetu trenutno ljudi umiru zbog nepotrebnih ratova i zbog loše politike, ali svaka žrtva nevina je podjednako tužna i nesrećna, bez obzira gde se nalazi u trenutku stradavanja. Znači, ako neko nije kriv, ako neko nije direktno ili indirektno uticao, onda samo možemo da se poklonimo, pomolimo za njihove duše gde god da su i da molimo Boga da se ne dešavaju strahote u svetu. Eto, toliko od mene. Evo, mi smo htjeli da uđemo u ovaj to se zove National September 11 Memorial Museum, znači muzej. Međutim, red, ne znam da li možete da vidite, kažu da se 2 sata čeka u redu. Ja niti mogu, niti hoću, mislim, ne mogu stvarno da čekam 2 sata. Ovaj drugi iza mene je još jedan, isto kao što ste videli sa onim slapovima, taj memorijal gde, pošto su naravno bile 2 bliznakinje, ne znam šta predstavlja ova ovdje zgrada iza mene, koja je vrlo neobična, a ovamo pomalo vidite tu arhitekturu, to je ta neka istorija, mislim, istorijski neki momenti u arhitekturi koji se meni dopadaju i naravno toliko ljudi. Ovdje je ludnica. S jedne strane, što se tiče prevoza, to je haos. Ovde voziti auto, ja ne vozim, ali nikada ovdje ne bi mogla da vozim. Mi smo par puta se dotakli sa drugim automobilima, ovi vozači koji su nas vozili, tako da je ovo ovde katastrofa po Manhattanu. Idemo sada do Brooklyn Bridge-a, gde smo već bili, Brooklynskog mosta, zato što želim da vidim vodu, da vidim reku. Evo njujorška policija.
2008. I to na ovom istom mestu. Znači ovo je Financial District, znači tu su bile i te kule i tako. I ovo je Brooklynski most. I sad idemo prema Brooklynu, inače Brooklyn se smatra, određeni delovi Brooklyna su posebni, u stvari oni ga zovu kao drugi Manhattan, što znači da je poprimio i cene, da je užasno skup i da je vrlo popularan i vrlo tražen. Tako da iza mene tamo sad ne možete da vidite, ja sam pokazat ću fotografiju, s obzirom da oblačno kip slobode, Lady of Liberty, nije osunčana pa se ne vidi dobro. Snimala svoj video spot. Prvi put sam u Brooklynu ovdje ovako da šetam. Eno ga tamo Brooklyn Bridge. Voda! Mnogo sam uzbuđena i srećna što sam uspela da pređem ceo Brooklyn Bridge, zato što možda za ljude u kondiciji koji mogu da hodaju to nije, to je smešno, mislim nije to toliko veliko, ali eto videla sam, došla sam do Brooklyna. Ne znam, sad prvi dan nisam bila sam više u šoku, a sad ne znam, ovdje postoji nešto što vam prosto se zalepi za srce i to je to. To je to. Otkrila sam mali vrt kao iz bajke. Znači ovo je stvarno božanstveno. Ovdje su zabranjene profesionalne fotografije. To izgleda mnogo lepše još noću kad ova svetalca se upale. I ovdje je feri i restoran. Znači na brooklynskoj smo strani. Način prevoza koji se plaća $2 po osobi kao i autobus ili kako se zove Subway, toliko duva da ne mogu da dišem. Ima nekoliko, znači ima Astoria, Manhattan, Brooklyn, ima nekoliko stanica, tako da umjesto basa vi možete i ovim da idete. Znači ima i na zatvorenom unutra da sedite, ali mi smo malo htjeli da vidimo tako da smo skroz produvani. Ovdje je bilo puno različitog mišljenja i protesta da se ukinu ovi konji koji su oni su stalno da kažem simbol ovog grada, međutim ovo je mnogi smatraju nehumano jer ceo dan moraju tako da vuku i po vrućinama i po hladnoći. Mislim da je malo neozbiljno. Meni ga je mnogo žao i ja u principu ja bi to ukinula. Jeste da je to lepo, ali to je mučenje životinja. Šta vi mislite o tome?
polako svetla. Nalazimo se ispred Trumpove kule, Trump Tower, znači ispred predsjednikove kule. Jedan penthouse. Živjela sam ovdje, ali osjećam se kao u zemlji čudesa. Toliko stvari, toliko arhitekture, toliko ljudi, toliko svega, da sam ono kao umorna sam. Ne mogu. Šalu na stranu za New York, najbolje New York u stvari vidjeti kad se hoda. Mislim, kroz šetnju, ima toliko lepih krajeva, toliko mesta, ali